Wa yanbaghi an yamna'a kasratal kalami wa yubayyinu lahu anna zalika yadullu ala waqahatin wa annahu adatul anbiya'il la'in, abna'il la'in. Artinya, dan seyogianya bagi bapak bahwa, oh, salah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Husnul khalqi liyazibal khati'ata kama tazibu syamsu jalida." Jadi sambungan fadilah kebajikan orang-orang yang bagus akhlak dalam masa udép di dunia nyoe, artinya dalam sifat keupujian nyang neugalak dalam agama. Di antara fadilah geutanyoe ureuëng nyang beujihad, tapeuseulamat até bék sampai dikalahi lé nafsu, balasan jih rayeuk dari Allah. Nabi neupeugah, gét akhlak, kebagusan akhlak itu dapat menghapus kesalahan. Sebagaimana sinaran matahari dapat menghancurkan gunung es yang sangat tinggi. Jadi rupa jih bacut-bacut, ha? Hanjeuet sekaligus. Óh watée mata uroe ka teubiet daripada ufuk timur, meninggi, makin treb makin seuuem, ujong-ujong jih nyang namanya ie embon, jangankan ie embon, gunong salju sendiri meleleh dengan sebab panasnya matahari. Meunan cit lé geutanyoe nyang berusaha sekuat tenaga untuk talawan nafsu yang membawai kepada kehancuran jiwa teuh. Nah, geubri pahala lé Allah, pahala jihad, geupeuampon dosa. Man pajan geubalah ata nyan lé Allah, neusabdakan lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang sebenar-benar balasan nanti pada hari kiamat setelah sampai di hadapan mahkamah Allah, yaitu di masa persidangan. Dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Asqalu ma yudha'u fil mizani khalqu husni." Amalan yang terindah yang paling bisa memberati amal kebajikan di atas neraca amal bak uroe kiamat, itulah kebagusan akhlak. Ha, sabab meunyoe hana gét akhlak, lagée nyang ka lheueh tabeuet, lagée nyang ka neupeugah-peugah dalam pengajian-pengajian ataupun dalam khutbah-khutbah. Sebanyak apapun amal ibadah yang kita lakukan, kalau kita berghibah, maka amalannya hak ureuëng laén. Cok gob. Ha, berghibah, taupat ureuëng nyoe, taupat ureuëng jih, hana beutôi ureuëng nyoe, hana beutôi ureuëng jih. Dum na le amai di teuh. Sedangkan geutanyoe paham nyang bahwa walaupun uroe nyoe gohlom trok bak keyakinan jiwa teuh, tadeungoe ka tadeungoe. Dan sering lé geutanyoe taikuti nyang namanya neubeuet, leubeh-leubeh meunyoe geutanyoe jiniep mau timang taboh nyan beuet. Dan untuk uroe nyoe ada bak teumpat-bak teumpat laén ka sering cit na beuet, dan bahkan ka na beuet lawét nyoe bak keudè kupi. Artinya begitu mudahnya kalau kita ingin belajar. Nyan bak tajak beuet, walaupun tanyoe han item jeuet watée tabeuet. Meunoe han item jeuet, makna jih watée tajak beuet, tajak beuet kadang ék. Tapi watée taneuk peubuet ka han ék, 'et ék tajak ilée berarti geutanyoe ka rôh dalam seue. Göt nyoe teuk ka teubiasa jih. Teuka teubiasa, nyang ureuëng carông keudroe geuseukil nyan timbul di saat teubiasa. Ha, nyoe meunyoe lagée nyoe meunoe, lagée nyoe, lagée nyoe, meunoe dan meudeh. Ha, oleh nyan, meunyoe hana gét akhlak teuh, até geukheun akhlak nyang tidak terpuji nyoe le macam. Marah yang tak beraturan, yang diboh nan dengan ghadab dalam bahasa Arab. Jadi Nabi neupeugah, "La taghdab." Nah, jangan engkau marah tanpa alasan. Jadi antara halim dengan hakim, nyoe jih dua hal yang tidak bisa dipisahkan. Kedua-dua nyan lé geutanyoe beuna dalam, peue ni, pelajaran teuh. Kebiasaan tanyoe manusia nyang tinggai dalam dunia nyoe. Leubeh-leubeh udeb tanyoe kon ureuëng malem, keuluwarga tanyoe kon ureuëng alem, kon ureuëng ahli dalam bidang agama, biasa jih. Karena udeb ngon biasa nyoe keuh. Akhirnya, ata-ata nyang hana biasa dan han geubi peubiasa dalam agama, karena biasa terjadi kesalahan sampai trok dalam jiwa. Itanyoe na cit ka meuri galak teuh bak tadeungoe. Na ureuëng bék ilée geupeubuet geudeungoe ba. Nyan ka saboh peunyakét rayeuk. Bék ilée tapeugah geujieb ubat, rumoh sakét ba geujak. Teugeungieng rumoh sakét, sakét até geuh. Tamah peunyakét tu baru. Sakét-sakét pruet, teugeungieng rumoh sakét, wah sakét até geuh. Mang kam tamah sakét até tu, nyang geujak rumoh sakét, waboh payah peuubat nyan. Meunan cit lé geutanyoe meunyoe teukeudi jauh deungon aturan agama, nyan bahaya jiwa. Pajan jiwa nyan bahaya, taulang bacut ngon meusambong ngon ata nyang ka u likot, di saat geutanyoe pernah melakukan dosa tapi tidak bertobat dengan sebenar-benar tobat. Nyan zalim. Ureuëng zalim, peringatan agama ataupun haba nyang geukheun deungon haba agama, nyan hana galak geuh. Tanyoe meurasa risih, meurasa hana nyaman. Óh watée meurasa hana nyaman deungon naseuhat-naseuhat agama, akhirnya geutanyoe tajak mita naseuhat, nyang naseuhat nyan menjauhkan geutanyoe deungon agama. Ka meutamah jiôh aju-aju. "Wala yazidudz zalimina illa khasara" dalam Al-Qur'an. Bahasa Al-Qur'an, Al-Qur'an peringatan, Al-Qur'an nyan pelajaran yang sangat-sangat sempurna nyang neujok lé Allah Taala kepada hamba. Tetapi bagi geutanyoe nyang pernah talakukan salah, mandum na salah teuh. Hana manusia nyang hana peubuet salah. Tetapi letak rahmat Allah Taala geubri kembali kepada hamba di saat geutanyoe taakui. Dan akuinya hana payah bak manusia. Pertama ilée akui antara diri geutanyoe dengan Allah, yang bahwa benar kita orang yang bersalah, berdosa kepada Allah. Watée ka taakui bak Allah, "Lôn ya Allah salah, lôn ya Allah Taala pulan, lôn ya Allah Taala pulen, neupeuamphon dosa lôn ya Allah." Meunyoe ka geuteurimong permintaan doa geutanyoe lé Allah, dudoe geubri keberanian untuk tajak bak ureuëng talakée meu'ah. Bertahap jih. Keunan tanyoe, teukeudi na tapeubuet salah lam keuluwarga teuma ilée. Salah-salah tanyoe memang ngon mak aneuk miet. Tapi tanyoe puna ni ego. Lakoe tanyoe. Han tajeuet lakée meu'ah. Kok rhot martabat. Ha, kok ijajah geutanyoe tapeugah. Pane? Geukheun ureuëng inong geucok daripada tuleueng rusok nyang cuko, ureuëng inong tak ngon tuha geucuko, ya. Nyan gambaran. Meunyoe teukeudi tapeugét putra na ni pemeriksaan, tateliti, neupeugah neucok rusok rot wie, ya. Nyang paleng cuko, rusok paleng cuko, nyang iduek berarti nyang toe ngon jantong até. Meunyoe geupeugah dalam kitab ahli, dalam kitab hikmah penciptaan Allah Taala inong dan agam, dan trok bak tingkat geupeupasang lé Allah Taala neubri pasangan, sebenarnya nyang jaga tanyoe ureuëng agam, nyang jaga até ureuëng agam ureuëng inong, rusok. Meunyoe teukeudi hana tuleueng rusok nyoe, bahayalah jantong nyoe. Bahaya até nyoe. Cuman terkadang-kadang karena lé geutanyoe akhlak teuh hana beutôi, adab hana tatu'oh, dalam segala masalah tanyoe hana muphom, tanyoe han ék taakui. Baru teulah teuntreuk óh watée trok uroe kiamat. Sigohlom trok uroe kiamat, ét meuninggai nyan ka bermasalah. Ha, watée ka jiôh geutanyoe deungon haba-haba naseuhat nyang neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe, akhirnya Iblih membuka jalan keluar, iyue jak mita solusi ho laén. Óh watée tamita solusi kon bak agama, nyan kon solusi teurumpok, nyang na masalah meutamah. Nyang na jalan keuluar bak agama. Geupeugét agama untuk meurumpok jalan keuluar. Meunyoe hana jalan keuluar, sama dengan geutanyoe ka geubak asai na meuwét-wét deh. Hana teudoh teubiet. Meuteudeh keudeh tapeugah meunoe. Keu contoh nyang na dalam Al-Quran, nyang toe ngon geutanyoe meuseubab tapeugah nyan toe. Tanyoe udeb ngon rentenir. Nyoe tanyoe berhadapan dengan fitnah, dosa nyang na dikeue mata. Awai-awai baru jih. Péng simpan pinjam nyan manyak-manyak ureuëng droen. Manyak-manyak lôn nyan kana péng riba nyan. Artinya kana wét-wét lam gampông dan kana ureuëng nyang beuhe geucok. Nyoe barokon ureuëng nyan ya that. Walaupun gobnyan hana geuibadat le that. Hana dia intat péng riba nyan trok ukeue rumoh teuh. Uroe nyoe kan lé hal nyang memalukan. Sehingga ureuëng teupeugah ureuëng ka gadôh malée. Kon malée ngon ureuëng, ngon Allah Taala, malée ngon ureuëng keupeue mah? Teukeudi malée that nyang ngon ureuëng, pakon mah? Na syeuruga bak ureuëng nyan? Na nuraka bak ureuëng nyan? Ka hana. Makanya neupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi, peue neupeugah lagée nyan? Musibah yang sebenarnya bukan hilangnya nyawa. Hilangnya nyawa manusia, al-mautu la masaibil akbar. Kematian bukan musibah besar. Walaupun tanyoe ka tatinggai peue nyang na. Tanyoe musibah nyang paleng rayeuk tapeugah ka maté, sabab hana woe lé keunoe donya. Tetapi dengan kacamata iman, dengan kacamata Islam, dengan pandangan ureuëng-ureuëng nyang arif billah, geutanyoe han ék taakui keunan, nyan kekurangan bagi geutanyoe, pakon han taakui nyang beuna. Beliau mengatakan, kematian, gadôh nyawöng, nyan kon masalah rayeuk bagi geutanyoe. Bahkan kematian itu menjadi rahmat bagi orang yang telah diberikan kematian. Yang jelas dalam musibah ada nikmat, dalam nikmat na musibah. Meunyoe tateupeue maté geutanyoe malam nyoe tamong syeuruga, han talakée panyang umu singoh beungoh. Keupeue tamong umu panyang singoh beungoh, meunyoe singoh beungoh kadang ka tamong nuraka? Teukeudi ngon maté malam nyoe tanyoe jaminan tamong syeuruga. Malam nyoe talakée, "Ya Allah, neupeumaté lôn." Walaupun syeuruga nyang itu ureuëng hana teupat. Dan yang paling sakit itu biet lam até geutanyoe ureuëng meuiman uroe nyoe, alah, syeuruga ngon neuraka nyan pane urusan geutanyoe, urusan Allah. Nyang geubi alhamdulillah, nyang hana geubi pun taneuk peugah. Nyan geukheun ureuëng ka putôh asa. Nyan Iblih ka meucuca bak até tanyoe. Berarti ka ipeugét geutanyoe nyan bulan-bulanan ni. Ka ipeugét geutanyoe keu permainan ni. Man nyang teuh nyang nyoe bala rayeuk meunyoe kheun beliau. Musibah terbesar adalah mati hatimu sehingga tidak lagi hadir rasa takut kepada Allah. Tanyoe taseumayang meunyoe na leubeh watée. Nyan mandum saban. Hah? Jareueng geutanyoe tajak preh seumayang. Nyan ban hana peunteng seumayang bak geutanyoe. Beurangkapeue seumayang, pajan taseumayang. Watée taneuk seumayang, luho ka trok. Ka lheueh tadeungoe su azan. Watée taneuk seumayang, nyang jiem lé. Oh, panyang mantong watée, duek that. Tapeuleueh nyoe lé that taseumayang. Tajeuet peusaat treuk, nyan ban beuhe. Putra ka nyan. Han takui nyan até tanyoe ka reuloh. Taseumayang na, tetapi kenapa kita tidak memilih ini yang terpenting? Padahal salatlah yang utama. Sembahyang nyang lumboi that. Kan ka lheueh tabeuet lé geutanyoe likot, ka lheueh geupeugah, meunyoe teukeudi geutanyoe hana taseumayang, beurangkapeue amal yang geutanyoe lakukan tidak akan pernah bisa berdamai dengan Allah. Meunyoe hana beureh seumayang, dumpeue ibadat han item beureh. Tapi meunyoe seumbahyang, insya Allah Taala ka beureh, nyan dumpeue laén insya Allah Taala beureh keudroe. Meunyoe ka teupat watée seumayang, dumpeue laén akan teupat. Geutanyoe tajeuet peuiseuk-iseuk ceue janji ngon ureuëng laén, kareuna seumayang mantong meuiseuk ceue. Kiban cara geutanyoe ngat teupat janji? Beulagée janji banjuri. Nyan hai thée awaknyan, nyoe ideh tameurumpok, bak lampôh jih tameurumpok, nyoe jeuem pulan. Siminét han teulat. Pakon, kok jaga po rumoh. Nyan meuawai-awai, jak preh ngon. Kon ngon preh jih, jih jak preh ngon. Kon lheueh buet meuawai-awai preh, ngat bagah lheueh buet. Itanyoe hak ék lagée nyan, padahai nyoe keubeunaran. Lé ureuëng nyang ka lagée nyan buet geuh, igat nyan untuk yakin keubutuhan dunia, adak pih dosa, berani. Kenapa? Akhlak kita sudah tidak terpuji. Meunyoe geupeucom lé Allah Taala bée dosa, ka lheueh goe tabeuet. Hana soe tueng nyan. Ho nyang tajak hana soe teurimong teuh. Droe keudroe teuh hai teucom. Bukti jih até luka brat, watée meucabok tanyoe, droe teuluwat teuh. Seperti jih luka droe peuluwat teuh. Tapi ata nyan mandum hai tem deuh, meunyoe lé geutanyoe mantong bermasalah dengan hal yang terlarang. Nyoe taék-ék beuet nyoe teungoh tapeuubat droe teuh. Paling tidak watée tadeungoe lagée meunoe mandum pikeran geutanyoe berbicara. Nyoe, ét ka tapeunyoe berarti tanyoe ka taakui. Óh lheueh nyan na timbul tanda tanya dalam até, walaupun han tajeuet teumanyong, kadang-kadang tanda teumanyong hana tatong tanyong. Semua kita kepingin tidak bersalah. Semua kita kepingin udeb dalam keadaan normal dan selalu dalam maslahah. Hana geutanyoe ingin bermasalah. Mandum geutanyoe ingin beunormal. Kiban cara tapeunormal? Cara bak Allah. Usaha meunyoe ka neukeuheundak lé Allah. Nyoe lagée tanyoe ka tajak-jak ka neukeuheundak lé Allah. Lé ureuëng nyang hana geujak hana geukeuheundak lom lé Allah. Tapi menyalahkan Allah tidak memberi hidayah, hana neukeuheundak, tajak peusalah Allah karena hana keuheundak geutanyoe, nyan inan bersalah yang cukup besar. Maka oleh karena nyan, neukheun bak geutanyoe, "Inna ahibbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahsanukum akhlaqa," neupeugah lé Rasulullah. Dudoe Nabi neupeugah, meunyoe paleng gét amai teungoh bak uroe kiamat adalah akhlakul karimah. Jadi geukheun akhlakul karimah tanyoe bék bulu deungon donya. Geutanyoe bék teuma meunyoe bahasa jameun. Bék teuma deungon hareuta, bék teuma deungon keinginan jiwa. Óh lheueh nyan lé geutanyoe bék bakhil. Óh lheueh nyan lé geutanyoe beuna peue kheun bék takabur, bék ria, bék ujub, bék na iri, bék na dengki. Bék sampai lé geutanyoe terlalu berani dalam dunia nyoe sehingga kita penuh keyakinan. Geutanyoe berharap akan jeuet keu asoe syeuruga. Padahai asoe syeuruga nyan tatu'oh tan, tapuet tan, tapeusiap droe tapi han. Allah ka lheueh neupeugah, dan tanyoe ka lheueh tabeuet. Kiban neupeugah dalam kitab Tanwirul Qulub, óh watée tabeuet nyang ka u likot. Neupeugah lé Allah Taala, "Begitu hebatnya engkau, wahai manusia. Engkau mengharapkan syurga-Ku, siang dan malam engkau mengharapkan rahmat-Ku, tetapi terlalu berani kam neutanyong lé Allah Taala, bagaimana engkau mencapai ridha-Ku, sedangkan engkau selalu bermusuhan dengan-Ku?" Tapeugét prang tanyoe ngon Allah, ék geubi syeuruga. Nyan droe geutanyong Allah dalam hadis kudusi. Peue tajak camci lé geutanyoe, hai meunyoe geukeuheundak lé Allah, hai boh peue geukeuheundak Allah ka lagée nyoe geupeugah. Nyan meunyoe dimeudawa bak ata beutôi lé até teuh, nyan beurati tanyoe manusia nyang ka meumasalah até. Hana peue tameudawa. Abu Lahab meuseue teungoh jak peusalah Allah Taala, han lheueh keu Abu Lahab teuh. Pakon lé Abu Lahab igat nyan? Pakon Abu Lahab geulawan Rasulullah, geulawan para sahabat-sahabat? Karena takut lengsernya jabatan. Peue Abu Lahab hana geuteupeue Nabi nyoe utusan Allah, geuteupeue. Man pakon geulawan? Itulah kebodohan. Karena merasa tak nyaman dengan kehadirannya Rasulullah, mereka merasakan akan hilangnya kepercayaan yang telah diberikan oleh kaum Mekah. Peugah teuk fitnah. Peugah meunoe, peugah meudéh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Ngat gadôh keupeurcayaan. Karena Nabi neuteupeue arahan daripada Allah Taala, neuyue peurunoe bak malaikat Jibrail untuk sementara mundur satu langkah untuk maju beribu-ribu langkah. Gatrét Nabi saboh langkah neujak Madinah. Neuriwang dudoe. Nah, terkadang-kadang lé geutanyoe meuhana tapeusahom geubri kemudahan lé Allah. Yang penting beuselalu dalam kebajikan. Nyan na perubahan. Nah, nyan meunyoe teukeudi tapeuriksa keudroe teuh maséng-maséng, tacép-cép keudroe teuh bacut-bacut, insya Allah tanyoe akan deuh kebenaran yang sebenarnya ngon rahmat Allah Taala, ngon beureukat peujuangan Rasulullah. Nyang peurtama ilée ngat bagah tateumé kiban cara. Beutayakin nyang neupeugah lé Allah nyang beutôi. Bék ragu-ragu teuh. Kiban cara tanyoe taragukan keupada Allah, nyan berarti ka musibah tanyoe. Ragu deungon ata nyang ka neupeugah lé Allah, nyan musibah besar. Beuyakin geutanyoe ubat untuk tapeuudeb até, yakin nyang neupeugah lé Nabi nyan nyang terbaik keupada geutanyoe. Bék ragu teuh, bék tanyong keupeue Nabi meunan neupeugah. Nyan hana cocok, engkau hana adab. Walaupun tanyoe na lidah untuk teumanyong, hana sopan. Meunyoe teukeudi mantong le that peutanyaan até geupeugah haba sahabat, beutayakin lé geutanyoe nyan nyang beutôi. Neupeugah haba tabi'in, neupeugah haba para ulama-ulama, kapan mereka mengambil keuntungannya? Tapi bagi mereka-mereka yang sudah tidak sejalan dengan aturan agama, yang ka memang geupiléh lé Allah, si ata geupiléh lé Allah untuk lawan agama, maka mereka akan beralasan seribu macam cara menyudutkan agama nyoe bék ibeudôh. Kali ipeugah fitnah jameun lé peureté Abu Lahab. Muhammad ipeugah prang ineuk cu hareuta geutanyoe. Sabab na hareuta ghanimah. Nyang peugah ghanimah Allah. Dan Allah Taala ka lheueh neupeugah, milék nyang seubeunarnya nyang geutitip donya nyoe bak khalifah. Peue teuma makna khalifah? Orang yang benar-benar menjalani aturan Allah. Nyan keuh khalifah. Keu manusia yang ingkar, berarti bersekutu dengan syaitan. Bermusuhan dengan Allah, geuyue prang lé Allah. Nyang ka galak droe keu Nabi. Tapi awak nyoe nyang culok jaroe. Peugah meunoe, peugah meudeh, peugah lagée nyoe, peugah lagée jih. Ka pulan, ka pulet, berarti nyan untuk Muhammad. Meunyoe untuk Muhammad, untuk pribadi Rasulullah, na meudeh Nabi até wafeuet neuh, meuneukubah trok istana. Na meudeh Nabi até wafeuet neuh, meuneukubah trok peue nyang na. Lé para sahabat até wafeuet, meuneukubah trok peue nyang na. Nyang neukeubah nyan untuk kemaslahatan agama. Na dumpeue na. Abu Bakar kaya na. Keukayaan geuh nyan teutap hana gadôh. Nan mantong nan geuh nyan. Kareuna nyan ka geuwakaf, geuh nyan jeuet geuduek, ureuëng laén jeuet neuduek. Pajan baru bermanfaat ata nyang na bak geutanyoe? Di saat manfaatnya, di saat benda nyan bisa diambil manfaat dan keuntungan oleh orang lain, maka di situlah berharganya titipan Allah Taala bak geutanyoe. Kan pribadi. Tacok péng tanyoe tapeugét masjid. Ni tapeugét rumoh sidroe teuh. Tapeugét masjid mandum jeuet, hana payah lakée-lakée di. Tacok lé geutanyoe péng, ala kadar ubé nyang geutanyoe tajeuet, ya itheun nyentong teuh, ya itheun até teuh untuk tajok. Tabeudôh tapeukét ata nyan, droe tajeuet tapemanfaat, ureuëng laén jeuet icok manfaat. Lheueh hana lé geutanyoe, ata nyan teujaga deungon atoran Allah. Kiban hana hebat? Ka hana payah tapakék ureuëng nyoe ureuëng jih, ka hana payah tapakék satpam nyoe satpam jih untuk jak jaga ata geutanyoe bék ôk. Neujaga keudroe lé Allah. Allah siap menjaga karena semuanya milik Allah. Nyan bak tapeubeuhe-beuhe nyan ku, treb. Ha, leubeh-leubeh lé geutanyoe kon 24 jeuem tapareksa ata nyan. Siuroe simalam lé geutanyoe hana tabeuet meusijeuem. 15 minét kadang hana. Taék beuet, uroe Jumat teuka meunan teukeudi awai trok tadeungoe khutubah. Ha, meunan beuet bayu sapat, tabeudôh tadeungoe beuet. Sedangkan nyang tadeungoe pula indé teuh cukup jai. Tadeungoe beuet 40 minét, tadeungoe beuet sijeuem. Treb that tadeungoe beuet sijeuem sideungoe. Leubeh bak sijeuem singoh. Teumeungot ré-ré deungoe deunggu. Teumeungot tu-tu jih hana raya that, meubeuraya singoh deungoe deunggu nyang muah éh lé. Ha, ngon geukheun wallahu a'lam. Ha, bosan teuh. Pakon bosan? Karena jiwa geutanyoe ka meurasa hana aman. Meurasa hana aman, watée ka teutekan nafsu i meulawan jih. Hai theun, watée hai theun, ipeuba. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun payah berjihad. Insya Allah Taala, hai cara berjihad jih ka lheueh geupeugah likot. Kiban cara putra na beulaba, putra rugoe, putra laba bak berjihad. Inoe ka geuneuk peugah keusimpulan. Peue keusimpulan? Balasan Allah Taala kepada orang-orang yang selalu melawan kejahatan jiwa supaya dekat dengan putra yang geupeugah lé Allah Taala, yang geuyue lé Rasulullah. Nabi neupeugah, amal terbaik nanti pada hari kiamat akan diberikan kepada orang-orang yang baik akhlak budi pekertinya selama hidup di dunia. Ka étna. Kadang nyang lom, boh ka jeuet sih. Teukeudi meunyoe memang geubri lé Allah Taala, balasan Allah Taala kepada tanyoe nyang berakhlakul karimah, Neubri pertolongan geutanyoe lé Allah, meunyoe tanyoe ka rôh dalam ureuëng nyang gét akhlak, maka akan geubalaskan dengan kebaikan yang cukup brat, cukup lagak singoh uroe kiamat. Berarti amal teuindah bak uroe kiamat dimulai dengan akhlakul karimah. Taseumayang, ikhlas geutanyoe trok, nyan seumayang lagée janji geubri lé Allah. Balasan seumayang lagée janji. Tapi seumbahyang nyang keuneuk jok janji lé Allah Taala geumeujanji ngon geutanyoe meuseue. Nyoe meunyoe gata na taseumayang leuhô, leungkap sempurna, jeulaih aturan syarat dan rukonnya, nyoe pahala jih 100. Meunyoe beureh ka peubuet nyoe kubi pahala 100. Geutanyoe jak sikula SD jameun. Geubi pahala 100, na nyang geubi 90, na nyang geubi 80, na geubi 70. Ha, baru jih kon 70 ju, tuléh 100 ju. Ha, peue boh 100 di rumoh, mak buku. Ha, nyang geutamah péng 100 rupiah. Ha, berarti tanyoe beureh rumoh sikula. Ha, nyan ét manyak-manyak lôn nyan ponten mantong 100. Ha, 100 geuboh, meunyoe beutôi mandum 100. Meunyoe na nyang salah, maka akan geukureueng. Jeuet rot 90. Seumbahyang nyang geutanyoe peubuet, geubi nilai lé Allah meuseue 100, meunyoe leungkap khusyuk teuh. Khusyuk tanyoe beutôi-beutôi beureh, nyan 100. Dalam ceulah-ceulah tanyoe taseumayang, na meu'en até teuh laén, nyan geukureueng ju. Padum boh rakaat na khusyuk. Meunyoe teukeudi na khusyuk 10 persen, berarti 10 ubé bala. Ha, 10, 15. Ha, na nyang puwoe boh iték je mah. Boh iték. Ha, ka geupeugah lé ibu. Ha, nyoe singoh kawoe rumoh ka peujruek geupeugah. Ha, peugah peujruek. Nyang tanyoe aneuk miet geulasa di geupeugah meunan, meunan tapeugah. Ha, padub geubri ponten, ka geutanyong ka tapeuleumah buku. Bulat agoe, boh iték geupeugah. Geupeujruek. Ha. Nyan meunan tanyoe teuban-ban, teubangai-bangai. Hana malée tapi nyan. Biasa mantong. Teukeudi dan tanyong, meunyoe memang akhlak, kemuliaan akhlak itu akan mendapatkan balasan yang besar pada hari kiamat. Tanyoe ngon Rasulullah teungoh peuki. Sabab hana bantuan laén. Bantuan nyang terbaik bak uroe kiamat teungoh syafaat Nabi Muhammad. Tok Nabi nyang jeuet bela geutanyoe. Laén sidroe na sok bela. Seucara logika tanyoe ureuëng nyang waras, teukeudi tasakiti Rasulullah, tahinakan perjuangan Rasulullah, adakah Rasulullah akan geubantu tanyoe? Ijaweueb lé ureuëng nyang memang, puna ni awak dong bak hakikat. Rasulullah hana dendam ureuëng keu lagée geutanyoe. Nyan jak peugah. Rasulullah hana dengki nyang geubantu geuturi tanyoe umat geuh. Adak takheun keu nyang barangkapeue nyang kumaah. Rasulullah na peumaah, Allah Taala hana geupeumaah lagi. Kan ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Muhammad, syafaat nyang lôn jok bak gata jeuet tajok keupada ureuëng nyang tasayang lé gata. Syarat bak lôn, Muhammad, jok bak gata, syarat bak lôn, peraturan bak lôn." Peue syarat, ya Allah? Nyang peurtama, seulamat iman. Meunyoe makhluk nyang dilawan lôn dilawan gata, bék bantu. Nyoe keuputosan lôn. Gét, ya Allah. Mai Nabi na tang geulawan Allah Taala? Han. Man geupeugah Allah Taala, Allah Taala sayang keu hamba. Man hamba nyang hana sayang keu Allah Taala? Berarti Allah Taala dendam. Tajeuet kheun Allah Taala dendam. Nyan tajeuet berarti reman geutanyoe. Santeng ngon Fir'aun. Kan han tajeuet. Tajak barangkapeue, barangkaho, tapeugah barangkaban, teutap ujong-ujong jih tanyoe tateupeue. Tanyoe droe teusalah. Muhammad, jeuet tabantu lé gata nyang peurtama ureuëng seulamat iman, nyang keudua bék tinggai seumayang meusaboh rakaat seulama udeb lam donya. Nyang keulhée Muhammad, bék na keuzaliman antar seusama makhluk nyang na dalam donya. Meunyoe udeb hamba nyan meuilanya-ilanya, nyan Muhammad bék tabantu. Kiban cara tanyoe tabantu jih? Alasan karena sayang teuh keu jih, ijih hana sayang keu syedara jameun dalam donya. Hanjeuet bantu. Gét, ya Allah. Sehingga Allah Taala hana geupeurumpok, kon han geubantu lé Nabi. Han geuturi lé tanyoe singoh uroe kiamat, meunyoe tanyoe uroe nyoe tapeulikot agama Nabi Muhammad. Sabantu teuh. Hana seng, hana soe bela. Makanya Nabi neupeugah, meunyoe gata teumasok ureuëng nyang gét akhlak bak uroe kiamat, berarti balasan Allah Taala keupada gata le. Ah, watée ka le balasan, tentu saja engkau adalah orang hebat. Nyang paleng toe ngon Nabi tu, nyang paleng ureuëng hebat-hebat lah. Karena Rasulullah nyang hebat, sehingga nyang toe-toe ngon ureuëng hebat, nyang hebat-hebat. Oke, gét inoe lam donya ti. Ha? Tanyoe tapeugah khanduri meuteui, bèk tapeugah palai inoe Rohul Mudi, tapeugah-peugah khanduri mulod. Ha, meuhi lah khanduri bacut, tagleng tenda, na tenda ramé-ramé, na tenda nyang hana ramé that ureueng. Ha, nyan tanyoe tangieng bak gob, sehingga tanyoe tapeugöt ju lagèe gob peugöt. Ha, tanyoe na kan tapeubeda-beda. Adak tanyoe duek that han geutem cit. Ha, oleh nyan na tenda VIP ataupun nyang taidang, nyang taprioritaskan ata nyan lé geutanyoe keu gurèe-gurèe geutanyoe, keu ureueng-ureueng nyang memang ureueng nyan secara aturan dalam kehidupan na keulebihan droe geuh. Karena ka lagèe nyan, ka lagèe nyan dalam aturan agama tameuseu. Tageuyue peumulia jamé. Leubeh-leubeh jamé nyang tapeumulia nyan memang jamé nyang na arahan langsong. Keu pulan, keu pulin, lagèe nyang ka lheueh tabeuet, tapeubuet treuk. Ha, teumasok meuseu ateueh balèe nyan. Nyan ateueh balèe nyan taleueng tika ngon göt, tapeuduek kipah angén ubé nyang na mudah bak geutanyoe. Óh lheueh nyan makanan tabeudôh taidang. Trok geutanyoe, nyoe geutanyoe anggota, nyoe anggota nyang na ineuk balèe. Ha, tiep uroe mulod ka lheueh meuidang mandum. Kheun lé ureueng preh jamé. Hai, tanyoe ban trok teuh nak pajoh khanduri beu. Ateueh balèe nyan, hana peue, lom ada peue. Hana jeuet ja. Pakak hai kiai. Tapeugah nyan keureutah geutanyoe, nyan keu level geutanyoe nyan. Ha, nyan meutajak keunan, ha. Ha, si. Ta-eu hana jeuet pajoh. Droe teupeugah. Óh lheueh nyan, watèe trok jamé, nyang gleng tenda tanyoe. Nyang sibuk tanyoe, uroe malam keurija tanyoe, geurupam-geurupum ngon ban buet teuh. Han seb kurusi inoe dayah tacok kurusi pat laén tapeuduek lom bak teumpat bupah na kipah-kipah angén. Nyang duek inan soe? Hai nyang ka ta-eu, nyang ka awaknyan duek. Kurusi-kurusi tanyoe nyang duek nyan. Meuseu teukeudi na acara inan bak lapangan. Ija inan bak lapangan Jeunieb, meuseu cuntoh, ijak gubunur. Ka lheueh duek rapat keuchik dumpui hôi lé camat, treun bu bupati, duek rapat nyang bahwa tanyoe tapreh jamé propinsi. Na acara. Ha. Peumimpin geutanyoe geujak keunoe bak geutanyoe. Nyoe tapeugöt peusiapan. Ka tapeugöt peusiapan. Gleng tenda, peuduek kurusi. Meuhai-meuhai keudè kurusi. Nyang peuduek kurusi inan geutanyoe. Óh watèe uroe khanduri, nyang duek inan, nyang keu gubunur. Di sampéng gubunur, Pak, meunurot peungkat. Sampéng gubunur teuh Pangdam, Polda, sampéng nyan lom Polres, Danrem, Dandim. U sampéng nyan lom Polsek, Camat, Danramil. Keupala duson, Pak, i luwa tenda teuh. Nyang keurija duson. Nyan teupeue keu tenda, teupeue keu nyoe lom. Artinya nyan kan posisi geutanyoe, ata-ata geutanyoe, tapi dudoe ka keu gob. Nyan logika inoe seucara keuhidupan nyang na dalam donya. Teungoh uroe kiamat lagèe nyoe teungoh. Nyang toe ngon Rasulullah soe, siapa yang paling hebat di antara geutanyoe? Soe ureueng nyang paleng hebat di antara geutanyoe? Kon lôn. Gohlom teuntèe lôn, gohlom teuntèe geutanyoe, gohlom teuntèe ureueng droen, gohlom teuntèe ureueng nyoe, gohlom teuntèe ureueng jéh. Tapi nyang peuteuntèe nyan Allah. Kiban cara geupeuteuntèe lé Allah? "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia terbaik dalam penilaian Allah adalah yang paling takwa kepada Allah. Nyang keujeuet Syekh Abdul Wahab Sya'rani neupeugah, hana bahaya maté, maté nyan kadang-kadang rahmat, hana meutamah desya lé. Kadang-kadang deungon maté nyan tanyoe geupeuamphon desya lé Allah Taala, geupeutamong dalam syeuruga. Tetapi orang enggan mendapati kematian karena terlalu sayang dengan kehidupan dunia yang sudah lama dia kumpulkan. Nyoe nyang jeuet keu masalah. Sayang teuh keu peurumoh. 35 manyam di lam nyoe. Rayeuk that masalah nyoe, rayeuk that masalah jih. Meuikat-ikat ngon tanyoe. Andai kata deuh tangieng nyang geumeujanji lé Allah Taala, mandum takeubah ata nyan. Tetapi musibah terbesar, di saat Allah sudah tidak lagi ada dalam ingatanmu, maka engkau akan menyatu dengan lembahnya neraka. Itulah kehinaan yang sebenarnya. Meunyoe memang tanyoe gét akhlak, neupeugah lé Nabi, "Inna ahibbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah ahsanukum akhlaqa." "Tahukah kamu siapa yang paling dekat denganku pada hari kiamat?" Neutanyong lé Nabi. Bak sahabat neutanyong. Nyoe ka trok hadih nyoe bak geutanyoe. Maka na geutanyoe lam kawan nyan secara dakwah nyang neumé lé Rasulullah. Neujaweueb lé para sahabat, "Hana kamoe turi, ya Rasulullah, soe nyang paleng toe ngon droeneuh." Neutanyong lé Rasulullah, "Mai droeneuh hawa neuh toe ngon lôn teungoh uroe kiamat?" "Boh soe nyang hana hawa, ya Rasulullah? Meunyoe toe ngon droeneuh ka teuntée droeneuh toe, nyang paleng toe ngon Allah Taala droeneuh teungoh. Nyang peujeuet peugah haba uroe kiamat teungoh droeneuh, ya Rasulullah, lam padang mahsyar. Dan meunyoe memang droeneuh nyang paleng toe deungon Allah, berarti ureuëng nyang toe ngon droeneuh Rasulullah, nyan toe deungon putra nyang na bak Allah. Nyang na bak Allah Taala keubajikan, nyang na bak Allah Taala rahmat nyang sempurna. Dan ureuëng-ureuëng nyang toe deungon droeneuh, ya Rasulullah, ka pasti ureuëng nyan toe that-that deungon rahmat Allah. Hawa kamoe." Jeuet neubai Nabi. "Teutapi nyoe di antara ureuëng droeneuh lôn hana lôn turi soe. Nyang leubeh turi hanya Allah. Tugas lôn cuma menggambarkan. Meunyoe ureuëng droeneuh deungon rahmat Allah Taala peunoh deungon peujuangan, neukeureuja deungon peunoh keuikhlasan, mengharapkan ridha Allah Taala semata-mata, neupeubuet beurangkapeue peue nyang neupeubuet kareuna nyang geuyue lé Allah. Andai kata itimoh peue laén nyang na dalam até tatapih-tapih ubé seumampu geutanyoe, ngat geutueng lé Allah Taala. Tamita cara lah. Manusia yang paling cinta kepada-Ku. Na taturi lé gata soe nyang paleng toe ngon lôn teungoh uroe kiamat?" Nyoe neupeugah secara umum. Neupeugah lé Nabi secara umum, kumpulan umum jih, "Orang yang paling cinta kepada-Ku nanti pada hari kiamat." Berarti aku juga cinta kepada ureuëng nyan. Bahwa sesungguh secinta-cinta kamu kepada-Ku, kalau kamu benar cinta kepada-Ku, wahai hamba Allah, nyang kheun Nabi. Dan nyang keudua, meunyoe gata ka cinta keu lôn, teuntée saja gata paleng toe ngon lôn. "Wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamah." Dan orang yang paling dekat denganku nanti pada hari kiamat. Kalau sudah cinta sangat dirimu kepada-Ku, tentu saja orang yang sangat cintalah yang paling dekat. Hai nyang toe ngon nyang dekat-dekat uroe nyoe kon kekasih ngon kekasih. Ha, cinta. Ha, kekuatan cinta nyang tukang putôh. Toe ngon aneuk karena memang sayang teuh. Peue nyang na tamita tapuwoe keu aneuk. Ha, ataupun tajok lé geutanyoe keu ureuëng nyang tasayang. Sama dengan keu ureuëng nyang tasayang nyan dumpeue tajok. Até tajok beurangkajan karena toe. Meunan cit tanyoe ngon Nabi. Walaupun tanyoe uroe nyoe ngon Nabi gohlom meureumpok. Teutapi tanyoe uroe nyoe meureumpok deungon aturan Rasulullah. Sama cit lagée aneuk miet. Lagée aneuk miet nyang ka hana lé ma, hana lé yah. Pada satu segi, aneuk nyan musibah karena hana mak, hana yah. Dan bak saboh segi treuk, aneuk miet nyan rahmat Allah Taala karena hana mak, hana yah. Nyan pengajian uroe Hameh baroe nyang peugah lé Habib termasuk karena awak nyoe inoe bak geutanyoe ramé aneuk yatim, ramé ureuëng gasien, ramé aneuk mutui, yatim piatu. Na peugah? Ha, di antara pertanyaan, adakah kamoe nyang yatim-yatim nyoe ataupun kamoe ureuëng gasien nyang mubuet ngon péng gob, malém kamoe? Pulan, pulet. Awaknyan iteumanyong ngon bahasa droe, dudoe geuterjemah lé ureuëng nyoe. Na peugah treuk bak Habib. Ha, sira neukhém, walaupun deuh. Ha, putra nan meukaca-kaca mata nyan, tagalak, beliau memberi jawaban. Wahai para yatim, kaum fakir miskin yang ada di Rohul Mudi, bersyukurlah. Sesungguhnya, jeuet keu aneuk yatim, ataupun kita sudah tidak punya ayah, sudah tidak punya ibu, itu bukan satu masalah yang besar. Belum tentu itu masalah. Pada satu segi kita bermusibah karena hana lé mak, hana lé yah. Tetapi pada segi yang lain itu rahmat terbesar yang neujok lé Allah. Meuninggai mak, meuninggai yah nyan kan bala, rahmat. Nyang keujeuet udeb lam donya nyoe, dalam rahmat na musibah, dalam musibah na rahmat. Hana bisa dipisahkan. Ie mata nyang iteubiet rot mata nyoe, nyan na dua macam ie mata. Terlalu susah weueh ngon mata nyoe klik, lewat seunang ureuëng geuklik cit. Terharu, mau cit. Gohlom teuntée di saat itreun ie mata, nyang gara-gara sakét, gara-gara susah dan lain sebagainya. Na neuteupat lé ureuëng droen intang teuh rahmat hana lé mak, hana lé yah. Rayeuk hai aneuk meutuwah geuba. Alangkah terlalu besar tanggung jawab amanah Allah kepada orang-orang yang masih diberikan ayah dan bunda selama di dunia. Wajéb tajaga mak teuh. Wajéb tajaga ayah teuh. Wajéb berbakti 24 jam. Jangan sampai akhlak perilaku geutanyoe, sikap geutanyoe dapat menyakiti perasaan ayah dan bunda. Meunyoe mantong mak mantong yah, wajéb tataat kepada ma dan kepada ayah. Meunyoe tanyoe hana taat keu ureuëng syik, Allah Taala adak beurangkaban lé ibadat han geutueng geutanyoe, karena geutanyoe talawan peurintah Allah. Nyan laba. Berarti geutanyoe nyang hana ma hana yah lé kan hana payah khadam. Hana sibuk tanyoe ngon takhadam ma. Hana sibuk tanyoe ngon takhadam yah. Dudoe neupeugah, nyoe kepada ureuëng droe nyang ka hana lé mak hana lé yah. Waktu yang Allah Taala berikan kepadamu, yang waktu itu sekedar kadang-kadang kalau masih ada ayah dan bunda, engkau akan menggunakan sebahagiannya untuk berkhidmat kepada orang tuamu. Maka pakailah semua waktu untuk menuntut ilmu Allah. Pakon Allah Taala geupeumati mak tanyoe, geupeumati yah tanyoe? Karena sayang keu geutanyoe, ngat sipeuwatée keu tabeuet. Ngat pulan, ngat puléng. Tapi bak saboh sagoe kadang-kadang nyan musibah. Karena di saat geutanyoe taneuk syurhat, bak tanyoe nyoe na kekurangan. Óh watée mak ngon ayah hana lé dalam dunia, maka orang yang paling bisa mendoakan, doa yang paling mustajabah yang dibaca oleh hamba kepada hamba, itulah doa orang tua kepada anaknya. Tanyoe meuhana ayah, tahana mak, teulheueh nyan hana thom doa lé geutanyoe. Nyang jeuet taandalkan lam donya nyoe kon doa tanyoe, si doa mak teuh. Doa ayah teuh. Apapun nyang geudoakan lé ureuëng nyan pasti trok kepada aneuk, karena gobnyan geumeudoa lillahi ta'ala. Ikhlas that ureuëng syik. Berarti ureuëng nyang hana lé mak, hana lé yah nyoe gohlom teuntée musibah. Bak saboh sagoe musibah, u até karena hana pat tapeugah haba sapeue, hana tamiyong gob. Tapi bak saboh sagoe, nyan rahmat Allah. Karena lé geutanyoe meunyoe teukeudi mak teuh na mantong na sajan teuh, yah mantong na sajan, tanyoe jeuet keu aneuk durhaka, aneuk durhaka tamong nuraka. Allah Taala geutanyoe geuneuk peutamong dalam syeuruga, ma tanyoe geuneuk peutamong dalam syeuruga. Sabab lé mak tanyoe, mak yah tanyoe, meunyoe geupeudurhaka geutanyoe han geupeumaáh, gobnyan pih salah cit deungon Allah. Dalam ileumé Allah mandua geuneuk peutamong dalam syeuruga. Geucok ju. Geukeubah geutanyoe. Nyoe teungku ata hana deuh. Ata nyan ata hana meutuléh, ata han deuh takalon deungon mata. Tetapi itu adalah berita yang na dalam agama. Ha, hai barang geupeugah lom, geupeugah bahwa nyoe. Ha, bukan satu kehinaan tanyoe jeuet keu aneuk yatim, jeuet keu ureuëng gasien. Nabi geumeudoa, "Allahumma ahyini bil masakin." Ya Allah, neupeuudeb lôn dalam keadaan gasien. Ha, "Wa amitni alal masakin," neupeumaté lôn di ateueh ureuëng, dalam keadaan gasien. Artinya gasien deungon dunia tapi kaya deungon akhirat. Na taibadat. Meunyoe tanyoe jeuet keu ureuëng kaya, teungku, ipeusibok lé harta, kadang-kadang harta nyan han diarahkan geutanyoe. Tanyoe watée kadok deungon harta tuwoe taibadat. Terkadang-kadang hancurnya manusia karena dia sedang mengumpulkan harta terbanyak. Dan nyan bahaya. Karena hana gét akhlak. Sehingga i Nabi neupeugah yatim nyoe. Tapeugah tanyoe mutui, i Nabi ka meuninggai mak nanti. Apa yang kurang? Tetapi ada kekurangan. Di saat kesempatan nyang ka neubri lé Allah Taala keu geutanyoe lagée nyoe, hana tateumé gunakan. Ha, bék tapeusibok droe deungon ata nyang hana geumeujanji lé Allah. Ha, nyang hana geumeujanji lé Allah Taala nyan, ha, nyang gohlom geumeujanji, mita cara ngat na geutanyoe dalam gambaran. Tapi nyang ka lheueh na dalam jaminan Allah Taala nyan bék lé tapeususah droe teuh. Ureuëng-ureuëng nyang susah deungon putra nyang ka lheueh geujamin lé Allah, berarti orang itu sedang bermasalah jiwanya. Hana yakin geutanyoe. Allah nyang meujanji hana yakin. Soe teuma nyang ka yakin that? Soe po janji tanyoe nyang tamat lam donya nyoe? Sehingga hebat that, hai peungeut lom. Nyoe, gohlom. Gohlom ipeungeut. Nyang ka akai peungeut, ka lheueh. Ha, gohlom sigoe treuk. Memang udeb lam donya nyoe lagée nyan. Tetapi lé geutanyoe hana geuarahkan. Ka ipeungeut tanyoe tapeungeut jih. Balah, hana geuyue meunan. Nyang geuyue meudeh. Han ék tapike tanyoe. Meunyoe ngon geutanyoe tapeugah, ilôn meunyoe ngon lôn hase meunan. Rasulullah, berarti tanyoe óh watée tapeugah, lôn hase meunan. Neupeugah lé Nabi, ilôn hase jagoe, hai nyan droe Rasulullah, droe keuh umat lôn bukon. Hai nyoe lôn umat droe, ma pakon hai ka peubuet lagée lôn. Kaum nyoe hai lé Rasulullah. Nyoe na Nabi tajak meunan bah. Saidina Umar hana buet laén mungkin. Jareueng that peudeueng Saidina Umar lam sarong. Nyan ka geujak sampéng Rasulullah, Saidina Umar nyang peudeueng di luwa sarong. Saidina Ali kan. Meunyoe meugaleueng, tinggai geuidin boh na. Kan tukang pukul, kan tukang bunuh. Tetapi itu adalah benteng. Karena dalam dunia nyoe semuanya na prosedur. Nabi neupeugah, "Orang yang paling dekat denganku pada hari kiamat," artinya ureuëng nyang dong di bawah liwaul hamdinya Nabi. Siapa orang itu? Adakah kita termasuk? "Ahsanukum akhlaqa." Orang yang terdekat denganku pada hari kiamat. Bersamaku dia akan masuk dalam syurga dan selalu bersamaku di saat sedang menikmati indahnya syurga. Siapa orang itu? Ahsanukum akhlaqa. Orang-orang yang paling indah akhlaknya di dunia, orang itulah yang paling dekat dengan Allah. Dekat dengan Allah berarti dekat denganku. Dekat denganku, dekat dengan Allah. Allah telah menjaminkan aku masuk syurga dan aku akan menjaminkan orang yang sudah ada dalam jaminan agama di hadapan Allah, dia mesti bersamaku nanti pada hari kiamat di alam syurga. Nyoe Nabi nyang peugah.